canal de Erika Shady. Welcome to the Erika Shady channel, the bilingual channel. English and Spanish and English. Español, inglés, inglés, español. Y aquí nos vamos a Cuba. Y me puse esto porque cuando lo vi, te dije de una vez, déjame ponerme la que es de los lyricistas. The teacher that represents the lyricists. That and I don't have a Cuban t-shirt. No tengo una camiseta cubana para representar. Pues eso hay que tener respeto a este señor y que yo nunca quisiera caerle mal a ninguna de esta gente que son lyricistas. I would never want to be in the bad side of any of these lyricists because they will kill you. And I knew he was going to respond. Yo sabía que el aldeano iba a responder. Ahora, yo no sé si el Silvito lo hizo a propósito cuando le dijo aquello al Micha, que le dijo lo de que el aldeano te vio en el restaurante y que tus sueños es como que tú te habías rendido, habías dejado tus sueños, tu cosa, like you sold out, you gave up. Como que te habías dado por vencido, you gave up. Something like that, Silvito said. El Micha never responded. He didn't respond the first time. But the second time he went straight for that. And then he brings the macho bravado bullshit. Entonces viene a traer la mierda que tienen algunos hombres, no todos, pero de que, oh, que yo me le peleo y que yo le doy hambre. Don't do that. You know, Daddy Yankee once said it. Créanlo o no, que el Daddy Yankee lo dijo una vez. No le pruebes la hombría a ningún hombre porque ¿quién quiere quedar como un cobarde? Don't test a man's manhood because he's not going to stand back. He doesn't want to end up looking like a coward. And I knew it. This ain't no effing J Balvin. Of course he was going to respond. The guy's like, oh, if I see him and if he wanted to fight, si quería pelear, le pegaba. Y yo, el aldeano no parece lo que, no, bueno, no lo conozco. Y ustedes tampoco. You guys don't know him either. Pero ok, ustedes lo conocen más que yo porque lo han seguido la trayectoria. Yo la primera canción que escuché fue Miedo y ahí me quedé. Y después, gracias a ustedes, a Chiflote Flow, por cierto, y a Paola Orozco que me decían, hey, el del aldeano, que sé qué. And I started reacting to more of his songs besides Miedo. But the little that I've seen of him, lo pequeño que yo he visto, no me parece que sea el tipo de hombre que se va a quedar callado si le dicen algo. He doesn't look like the type of guy that he's going to stay back, if they say something to him, if they test him, like, I'll fight you. Dude, keep it on the fucking beat. Keep it on the plastic. Manténlo en el plástico, mantenerlo en el ritmo, en la música, en el beat. No, aquel lo llevó que se podían caer a trompar. Y ahora vamos a ver. Y esta vaina de 8 minutos. Amen. Hey, we're having like a movie. Silvito, ahí está. Dímelo. Yo, Free, hermano, qué vuelta. Hola. Hacer que tú estás haciendo. Mira la hora que yo tengo un sueño de madre. ¿Qué te dije? ¿Qué le dije? Yo sabía que se me parecía la voz del aldeano. It didn't sound like that. This is the beginning of the first song when he was bury him alive, and the guy was like, "Wait, are you? I see that you have a bag there. Did you put books? I see that you have a bag." And he's like, "Yeah, yeah, yeah, yeah. I got books." And he's like, "Books, books in the cemetery this time." Que dijo lo de los libros, pues. Yo No sabía. entiendo qué es lo que pasa. Estoy viendo una película, pero ya me voy a acostar ya. Ah, una película. De acción, ¿no? Coño, hacer. Sí, está buena. Quiero dormirme, hermano. ¿Por qué no te acuestas? Sí, dale, ya me voy a tirar ya. Dale, mañana hablamos. Dale, hacer, por favor. Ritual. Oh, and the other thing too that Micha fue a hablar de la cueva, que entraba a la cueva y disparaba. I knew the other reason I knew El Aldeano was going to get involved because Micha has said that he could go into the cueva and start shooting. It's a movie, man. Yo, Siri. Como pesa Micha. Coño, Siri. Ay, me diste con mi hermano. Ay,
con nombre y todo. He said how heavy is to meet you. Oh my God, he's so heavy. They Te think, dije, no te metas con él. No, pero bueno, la calidad es la calidad. Ya tú sabes. Le tengo que llevar a hacer una ceremonia. he said, I told you not to mess with him. But you know, quality is quality instead of reality is reality. Jugó con la palabra ahí, sí, nada más hablando. Están hablando un día, este hombre puede ser escritor de película también. La mayoría de los raperos pueden escribir poesía, lo sabemos. La mayoría de los raperos y muchos de ellos también pueden escribir cuentos, sobre todo si usan ese poder descriptivo que tiene usando metáforas. Anyhow, so he's throwing bars, está tirando barra y ni siquiera ha comenzado a rapear. La calidad. Porque mi hermano se deja llevar por la ira. Y ya te quería meter para tu así mismo. Aquí hay que hacerte un trabajo. Diga. Michi, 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 Michi. Me dijeron que tú estabas preguntando por mí. Michi, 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 tan, taran, taran. Yo no tengo un peso, pero en la pinga para ti. Michi. Si tú eres alérgico a los fósforos, ¿a quién tú le das candela? Hágame el favor, Michi, señor. Michi, Michi, Michi. Hágame el favor, señor. Michi, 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 Michi. Eso no se vale, usando el honor de los ambientales. Así solo demuestra que no eres león, gran montón exacto se te sale. Las prendas que te estás poniendo son igual que tú porque no son reales. Eres la triste imagen de un pomito con ese fecales. No me amenaces, que esa conducta es fingida y en vano. Voy a subir la presión para que convulsione las nalgas el anciano. Deberías. No me amenazas. And then he's spitting. This is no melodious rap. Este no es un rap melódico. Este es old school. Pa, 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 pa. Escupir. Escupir. Michi, Michi, Michi. And then he's calling him by his name. And then he's going, Michi, Michi, Michi. Like you go to a cat. That's how you call a cat. Lo estás haciendo como cuando llamas a un gato. Michi, Michi, Michi. Me dijeron que tú estabas preguntando por mí. Michi, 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 tan, taran, taran. Yo no tengo un peso, pero en la pinga para ti. Michi. Si tú eres alérgico a los fósforos, ¿a quién tú le das candela? Hágame el favor, Michi, señor. Michi, Michi, Michi. Hágame el favor, señor. Michi, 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 Michi. Eso no se vale, usando el honor de los ambientales. Así solo demuestra que no eres león, gran montón exacto se te sale. Las prendas que te estás poniendo son igual que tú porque no son reales. Eres la triste imagen de un pomito con ese fecales. No me amenaces, que esa conducta es fingida y en vano. Voy a subir la presión para que convulsione las nalgas el anciano. Deberías de tener la capa más sevina mano. Que van a llevarte pujencia corriendo con mucha epilepsia en el ano. A mí no me busques, yo no soy fácil, bien te lo dije. Elige otra guerra, princeso, mis letras te juro que aflojan y afligen. Estás por mi barrio también por los códigos que se manejan y rigen. Sin ver la ceiba, mi chava más vuelta que un Ouija. Exige respeto, carnal, pero al final te amarillas. Otro oaxacón envidioso perdido que se anda buscando una orilla. Ni maleantes ni pillos, pepillos, ustedes son gangueros de pacotilla. Tú, Yomil, Jaime, Tiger, hacen tortilla. Tú eras de Ooh, he took Yomil into this. Remember the beef that he had with Yomil? I reacted to Yomil beef, and a lot of Cubans got upset. ¿Para qué estás reaccionando a eso? Porque reacciono a los dos lados. ¿Para qué lo voy a escuchar a sola? Quiero ver cómo se hace. Y ustedes ya deciden. Pues usted sabe que el aldeano es un lyricista. We know that he's a lyricist. So he's throwing Yomil in there too, saying that, you know, that they can do. And he said tortilla, which, by the way, it means yeah, lesbian, like they have no penis. That's what they're saying, como que no tienen ningún pene. No es tortilla de esa de España, ni la tortilla mexicana. Es la tortilla de dos mujeres. Y son bien ricas. Ta, ta, ta. They're very good. But not when it comes to say that, not when it comes to a man. Not to say that to a man. No le voy a decir eso a un hombre, porque imagínate, le está diciendo que no tiene gobierno, no matas a nadie, no te hagas en malo. En esto te como y te saco ventaja empezando, no tomo ni jalo. Tampoco mantengo mujer a mi lado obligada comprando regalos. Se ve que desde hace bastante no metes un palo ni echas. Ooh, he called him fake, like the necklaces that he wore, and now he's saying, I don't pay women
to stay next to me. Now, he didn't say pay as in cash, but he said, I don't give gift to women so that they can stay next to me. Parece que el otro le da regalito, entonces le está diciendo. Uy, ¿ustedes creen que el Micha va a responder? Ay, es que los cubanos son locos. Cubans are crazy. I hope he doesn't respond anymore. Let it be there. Let it die there. Que lo deje morir ahí. Porque si el Micha le responde, se va a poner peor. Ahora se imagina que el Micha busca a Yomil, pero Yomil está en Cuba, ¿no? Eso no lo puede buscar. Bueno, cualquiera de la gente que tenga él, porque él tiene que tener gente. Y ahora vienen todos. Un buen palo, ja. Si ya dieron agua, entonces que cojan su ficha. Que escribo esta bella canción pa' que el cucarachón de Micha siente el amargo sabor y el peso de la desdicha. Entrar a baile un Rottweiler y salir como una salchicha. ¡Vamos! Yo en vez de peluche tenía musaje en mi cuna. El arte lo heredé en la sangre como una fortuna. Pendejo, te quedo más lejos que la luna. Tú tienes que usar armas, yo nací siendo una. Usted no escribe del amor. Ooh, he's like, you gotta use weapons. I was born a weapon. That was a bar. That was a bar right there. Esa forma de pensar. Ni en un campo de amapola. Ahora en vez de coger lucha, mi chava y coge la cola. Ya, no creo en tamaño, que pide una tregua, no espere. Te voy a mandar para el baño sin nada pa' que nunca más te acelere. Relájate que ahora te empieza a pito matilito pa' que no te altere. El sueño que tuviste se te convierte en pesadilla, aceptarlo no quieres. Yo soy desvelado y he puesto bien alto también el barrio de que eres. A ti pa' escribirte hace falta que te baje un muerto de los giraqueres. Recuerda que a ti te hace daño la cola y la piedra, ingresa a hacer. Se te dijo claro, mijo, no te tires que te mueres. Yo soy el rapero maldito, que estos sujetos desvela. Es que la naca te depila, y echando pilas te la pela. Te infla muchacho, que ahorita seguro te... Es que la nalga es de pila y echando pila. Because echando pila could be also, it's also like when you're putting energy into something. God. Te manda para el baño sin nada pa' que nunca más te acelere. Relájate que ahora... Te voy a mandar para el baño para que nunca más te acelere. So that acelere, I think he's talking about diarrhea. So I'm going to send you to a bathroom so you don't get in a rush. Like, you were told not to this. You were told not to continue this thing. You bit into it, lo mordiste cuando el silbito tiró, que te dijo que no era a ti, pero tú mordiste el anzuelo y ahora estás tira y metiste al Aldo, pues colmo. ¿Para qué metiste al Aldo? Te empieza a pito matilito pa' que no te altere. El sueño que tuviste se te convierte en pesadilla, aceptarlo no quieres. Yo soy desvelado y he puesto bien alto también el barrio de que eres. A ti pa' escribirte hace falta que te baje un muerto de los giraqueres. Recuerda que a ti te hace daño la cola y la piedra, ingresa a hacer. Se te dijo claro, mijo, no te tires que te mueres. Yo soy el rapero maldito, que estos sujetos desvela. Es que la naca te depila, y echando pilas te la pela. Te infla muchacho, que ahorita seguro te explotas con vuelas. Yo te jodo si tú pasas por mi aldea a dar candela. Te hablé por privado tranquilo, compadre, y me diste tu muela. Te voy a tirar. You see, there he goes. He's saying it. It's because you insulted the aldea, porque insultó la aldea en la cueva. Say, yo te pongo en tu sitio si tú te metes con la aldea. So if you get involved with the aldea, with the village, I'm going to come after you. And that's why he's doing this. Not so much because the other one said that he threatened him, even though el aldeano did mention, don't threaten me. No me amenaces. Don't threaten me. La gatita se daño la cola y la piedra, ingresa a hacer. Se te dijo claro, mijo, no te tires que te mueres. Yo soy el rapero maldito, que estos sujetos desvela. Es que la naca te depila, y echando pilas te la pela. Te infla muchacho. Ok, ahora entendí que la nalga te depila y echando pila te la pela. Okay, so he waxes his butt. Depila means wax. So he waxes his butt. He's saying that Micha waxes his butt. And then using the word depila, but then he uses pila, which is a battery or energy. So he out of the one word, depila, he took out a second word, the second part. Ahorita seguro te explotas con vuelas. Yo te jodo si tú pasas por mi aldea a dar candela. Te hablé por privado tranquilo, compadre, y me diste tu muela. Te voy a tirar y te voy a joder los huesitos de la carabela. You see, he's saying, when you talk to me in private, I believe you, I accepted it. So you were a different thing, era diferente. Cuando hablaste en privado esa vez en el restaurante, era diferente. Ahí hablando en privado, pero vienes a hablar excremento. So you begin to talk excrement in public. So now I'm going to expose you. Now I'm going to put you on blast. Ahora te voy a exponer. Fíjate si tienes miedo y vives tu telenovela. Fuiste directo a poner una foto con cosculluela.
La guerra declara, tú tienes más cara que un objeto cúbico. Tú eres de gusto más nigga por mucho que te hagas que el único. Tu ser está lejos de ser un rapper y más lejos te quedas en músico. Tú eres más asqueroso que entrar ante un baño público. Se llama silbito mi hermano, es que tú llamaste esa bandija. Ooh, we call him that he's worse than a public dirty bathroom. Have you ever been? Have you ever been to a clean public bathroom? I have. They have clean public bathrooms in Miami. They're not that bad though, but dirty. Mm-mm. And he's saying you're not a musician. You're not a rapper. You're not a musician. You're trash, basically. Eres basura, fue lo que le dijo. No eres rapero ni eres músico, es basura. Buen amigo, buen rapper, buen hijo, buen padre. Porque Wait. So he's talking about Silvito now, like the other one goes Sanguijela, al Silvito, a leech. He said that you call Silvito a leech, and then he's telling him what Silvito actually is. Or who Silvito is actually. es que la naca te depila y echando pilas de la pela. Te infla muchacho que ahorita seguro te explota con vuelas. Yo te jodo si tú pasas por mi aldea a dar candela. Te hablé por privado tranquilo compadre y me diste de muela. Te voy a tirar y te voy a joder los huesitos de la carabela. Fíjate si tienes miedo y vives tu telenovela. Fuiste directo a poner una foto con coscuyuela. La guerra declara, tú tienes más cara que un objeto cúbico. Tú eres de gusto más nigga por mucho que te hagas que el único. Tu ser está lejos de ser un rapper y más lejos te quedas en músico. Tú eres más asqueroso que entrar ante un baño público. Se llama Silvito mi hermano, es que tú llamaste esa bandija. Buen amigo, buen rapper, buen hijo, buen padre porque sí que cuida a sus hijas. Que no se te olvide su nombre que te va a salir macha atrás en la ouija. Y ese sí no cambia de color como tú la tijas. Como un puñal manejo el verbo. So he's very close to Silvito, huh? Because this guy is defending Silvito. He's like, that one that you call a leech, that's a best friend, that's a father, that's a husband, and he's a real father because he really take care of his daughters. Está diciendo que el otro no cuida a sus hijos. Desde lo oscuro te observo. Yo caso bestia, tú eres un ciervo. Su calma no, pero sus ojos sí conservo pa' mis cuervos. Tú eres una princesa que se esconde tras un mastodonte. Voy a dibujar con mis letras con fuego muy feo sobre tu horizonte. Compongo una rima que valga, componte, micha, componte. Si tú eres tan cimarrón, ven, coge solo pa' mi monte. Agárrate de algo bien rápido y voy a cambiar tus amuletos. Jamás te importó lo que pasa en tu Cuba, tu música si no es de gueto. Muchísimo tiempo sin luz, reparto eléctrico completo. Y tú mostrando el brillo de tus cadenas, falta de respeto. Revisa el buzón de Mandí, un misil de equipo a domicilio. Se sabe que para el gobierno cubano fuiste un utensilio. Tú nunca escuchaste a tu pueblo sufrir, ignoraste su grito de auxilio. Incluso has apoyado más a Farruko que al exilio. Tú tienes en la mente un mojón. So he's dissing him now about the country. Ahora le está echando del país de Cuba. So nosotros dicen que no ha hecho nada para Cuba. Micha has not done anything for Cuba. Actually, he showed his golden chains, necklaces, where people were dying of hunger in Cuba. And he said, you gave more props, you gave more support to Farruko than you did to the exile, to the people who are in exile. A los que están en exilio, él le dio más apoyo a Farruko cuando Farruko se hizo cristiano, ¿no? Me imagino que eso es lo que está diciendo el aldeano, que esto, que la gente que estaban en el exilio, que estaban pidiendo exilio Su grito de Cuba a Estados Unidos. de auxilio. Incluso has apoyado más a Farruko que al exilio. Tú tienes en la mente un mojón, muchacho que mata tu pinta. Ni viviendo con un tatuador, tú vas a saber que realmente la tinta. Doblaste mi Cuba feroz, veloz, ya me te sale en la quinta. Haciéndose en mandril, la mismísima Mona Jacinta. Mi habilidad con el lápiz, jamás me he fajado con hierro. Tú estabas viviéndola en Cuba cuando yo le daba a tu jefe el perro. Recuerda que es una cadena que sigue, que no es la que lleva un perro. Tú vienes siendo mi chichi como el octavo que entierro. Tu música es ruin, no sale vivo de este ring. Salte con mi pin, más que tu rapper, señor Mr. Bean. Rockwailer ni Rockwailer, chivatón, llegó tu fin. Tú y de semen, los dos están firmados con el milín. En el acto, la inspiración en el aire rapto. Con las vocales, señales de otros mundos capto. Por estos largas frases con impacto. Yo a ti te abro la boca como mismo abro una laptop. Huelen a sangre los inciensos. Se nublan mis ojos cuando en guerra pienso. Pues me está gritando ahogada en un dolor inmenso. Viendo tu cadáver desangrándose en mi lienzo.
Hacer, hacer, ¿tú no viste una palma que había aquí que yo había dejado anoche? Me parece. Hacer, voy echando, tengo una pila de cosas que hacer. Vamos pues. So he lo incineró. Wow. They not only murdered him, but they burned him out. They, oh wow. And then this guy is coming out and they're saying, oh, he's like smoking weed. And then the other one is like, hey, hand it over, pass it over. They're the best friends. Son buenos amigos compartiendo su motita. Después que el otro ya lo enterró y lo incineró. Oh my God. Anyhow, I loved it. Now let's see if El Micha is going to go and reply back. Yo me quedé sin habla. I'm speechless. It's extremely well put. I mean, it's like they just thought about this and they said, I can see them sitting down and say, we're going to do this, we're going to write this down. This is a conversation. At first I thought that it was him with Silvito, but no, Silvito left the body there. El aldeano fue que se llevó y dijo, no te preocupes, yo te lo remato. You killed him, don't worry, I'm going to incinerate his body. I'm going to burn him up. And he did. Anyhow, if you got to the end of this reaction, give it a thumbs up. Subscribe if you haven't subscribed. Si llegaron al final de esta reacción, denle un thumbs up y suscríbanse si no están suscritos. Y ahora espera, ¿quién cree? Déjenme saber en los comentarios, ¿qué creen ustedes? ¿Le va a responder Micha? ¿Le va a responder? If he does, this is going to keep going and going, and we're here for it. Y aquí vamos a estar para eso. Nos da tema, nos da, ¿cómo se llama eso? Contenido. Give us content, yeah. Anyhow, thank you guys.